Grka, da vidimo.
Jaz sem teden. Jaz sem petek. Jaz sem sobota. Jaz sem nedelja. Jaz sem ponedeljek. In jaz sem torek. In jaz sem sreda. In jaz četrtek. Najmanj maram ponedeljek. Nihče me ne mara, ampak nisem jaz kriv. Res je, nihče ne mara ponedeljka, ampak ponedeljek ni kriv. Vem, da imate tako vi kot tudi jaz najraje petek zaradi zabave. Ampak naj ne bo tako. Mi moramo živeti od prvega do zadnjega dne v tednu z dobro voljo, od ponedeljka do petka naj bo vsak dan dober in lep.